Langdam lo polote karbiang long arlo ke ongdong LP school long than bang atum chedam depo rong arlo ke do ingdeng ner kep ke charli atuma phansi school a hemalong lo ke pathan dam la pusonsi ke thek dam long ke ong la so jok long ri arlo non pu anta quality education abang ave pin lang pule pudam seta hinone non head jong education asai kam kilang ponji aphan arpu ke deng karbiang long autonomous council EM Richard Tokbi hin pen kamatha RDP ponsi Longri arlo mesen lapen quality education kevanji aphan bor ipon lo. Laso pen ajok pini dipu rong sopi along kedo hambi restaurant along Karbiang Long Autonomous Council Education EM Richard Tokbi akemang along Karbiang Long Autonomous Council CEM Dr. Tuliram rong hangsitame RD kipidun ateng pen KSA pen chenglok prek jam hampanga songang bong chinggi jethan padopon. Bangso kachingwai pona maya long jesemet karbiang long arlo atogano anta loge charlia nathu anujok mate LP school ang deng pen akang tui ang deng anta ke pami senji aphansi kachingwai adi pipon kevanji pai pai che klopen ke rong rup inglong alok ajok ke do school along anta ka humri dampen ke pami senji ang thegaphan KSA lapen hamphang song atum aphan Education EM Richard Tokbi hukum pipon lo isi ating tiarong ni so si ating pati na ini ko nante ang kanan ko sedami lasot ating tiarong ating pati pan lang chorun nang ko di chainong chudela ko si ko lata ko lai kombini pan ko di magalima hala son tak taksi itung non along tina school LP school alo parents teachers students so tire puisi ben clip of the year jate je anu tin tame responsible en lang ko pini lada KSA ben chelo alam tun tame engineering kilo ni tun tame dan tun nongolo sa apel chela tun ko mama tha itu ini non kevanji dos peria education reformation apa movement apa itu launch atau anu arong lo sami patulpa bade hempleke ha bade tulpa asunda education apa kami ketulpa dia apa declare of the year chilo ibon ofisi ni tulpini chila Bangso kachingwai long karbiang long along ke charlia hin ko sonsi ke pami senji ma bangso puthaka long chedon sar lapen ladak ra charia lam the pawang we pin pen isi team pen si claim pon rapeji education bang ke pini pen non pen labang soisia a team dak bang ke dolo kadu we claim rapet po je education dak pini political issue we ba political alama masya we da labang ke education only one point agenda ko sonsi education ka pe meji ma ta so putha compromise longli puse chingwai si pin dak bang ke isia mai do pon lo se ke bang jilang por non ke bang ja chiklu pen bang ke along school pen danglo college pen danglo ni tum interaction la pen dak awareness programs tame ni tum la ke claim pon je phansi ka to we song be sami chingwai ra pelo la pen education jong si mesen puti longri ka ching thora phan traffic ji la si pini ke chengsi ka chingwai pen ta ang thek long lo la si karbiang long alo ke bang ji apor ahut lo ke charlia hin ang thek mesen popusi ning thelo kadik kadok awe student organization to non social organization to independent body bonta education along ke ini tum compromise nang ne education alang ke nang la so politics party la so political party puchi purang ne education le jong si itum mesen protang te itum along ri kaching thurji fan traffic ji asi education lang itum compromise nang ne pot happy pensi pinidak KSA ru frida dolo la penitum dak KSYC KSU DSU RNSU lapen kaprek engineers community do an itum dak chingrum mesi la cho kachingwai pon itum dolo asi lapen si kachingwai lang kachingwai pentamin itum result bang long lo je ningkan hini man ningkan ke thomang bong karbiang long arlo education environment bang chilar da prang po lapen itum osomartum government school kidun osomartum tame itum quality education kilong jang ring thetan lo Piniarni Karbiang Long Autonomous Council Education EM ahin pen KSA lapen prek jam hamphang asong atuma phan pangrum rapet si Karbiang Long alo loge charlia na thu ke pami senji aphan kachingwai rablin mate rong ru bajok ke pa humri dam toy puke non Richard Tokbi Education EM ke manahut det lang pule jongdun deta hinoni
อันปาร์ตาลาปุโซนาไซกิเคลมกิดามาลองไกกิตาอาร์จับดุมทีบละเป็นการบิอารัตาเจรับเจตุดุนเป็ดจีอาพันซีKSAไม่พูดทอมสันรองปีเป็นจุนิงรีปอนดักดึงคลุยเป็นบางแค่การเบียงลองแค่ education percentage เรื่องลบแต่ปะพี่โอla higher secondary pen HSLC result bang la papi jum pi ka posi pini la sokap ching thor ja phan pini education in charge EM pini ka dowe organization phan phalo pini alang la so steps khen la hello ke thenaya kamlo pini la son ke ajak madu EM tar mathathe sita pini Richard Tokbi ke hai alang li la so sai ke deng bang ke lage mi o khangjang lo pen CM tulram rong hangta lason ke matha ke do abang phua phan EM education in charge ke pek pon la hello ke thena kamlo me o kamlo pini pen education ke paching thurjia sai bang en pon lo lage joy ke kam kali sikar biang long solang do rat do an sitame kaddo gawe sitame non amat ke chun deji pugali sita ajak dingklo fisitame lage chun po sikaddo gawe kachitto kachrab ji phansi nili hin pen chuning ripon lo Karbing long lai